بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Дала Ӏаламехь вазвина Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена чохь дуьнен тӀе ваьлла РабиӀул-Аввал бутт бу вайна тӀекхаччалц. Дала Ша вазвина хиларе а ца вуьтуш, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаламехь дукха зийна. И зер дуьххьалера дӀадоладалар муха дара? Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Аминат кийрахь а волуш, цуьнан да Ӏабдуллахь дӀакхалхийра Дала. Цул тӀаьхьа Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, 6 шо зама кхочучу хенахь, цуьнан нана Аминат дӀакхалхийра Дала. Цул тӀаьхьа и Ӏалашо, цунна Ӏуналла дан, цуьнан дедас Ӏабдул-МутӀалиб шена тӀелецира иза, иза а Дала шена туьхна йолу хан дӀа ма яьлла дуьнен чуьра дӀакхелхира. Цул тӀаьхьа цунна Ӏуналла дан хӀоьттинарг цуьнан деваша Абу ТӀалиб вара, цо Ӏуналла дира цунна, цо Ӏалашвира иза. ТӀаьххьара заманахь хӀижрат дан Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан тӀе а доьссина, пайхамаралла а Дала пайхамаралла деллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа къурайшинчара шена гатто йича, хӀижрат дан Ӏалашо хилира цуьнан. И зама герга йолчу хенан чохь цуьнан накъост лаьттина йолу Хадижат а, Дела реза хила цунна, зударех дуьххьара ийман диллина зуда яра иза, иштта цуьнан накъост хилла волу, цунна Ӏуналла дина волу Абу ТӀалиб Дала дӀакхалхийра. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен доттагӀчуьнца Абу Бакарций сийдолчу Мадинате хӀижрат дина дӀавахара иза, ша винчу, ша кхиъна волчу Макках араваккхар дӀавахара, иза а бара цуьнга кхаччалц бохамех а, халонех а цхьа хало. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинате ша йоккхуш йолчу хенан чохь гӀазоташ дира цо дуккха а, оцу гӀазотех цхьа гӀазот дара, цуьнан деваша дукха везаш волу Хьамзат, Дела реза хила цунна, Делан лоьмех лом хилла долу, гӀазотийн эла хилла волу Хьамзат шена чохь дӀакхелхина Ухьуд гӀазот дара иза. Оцу Ухьудехь шен деваша Хьамзат дӀакхалхаварца а Дала зийра иза. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, юха Дала Макка хьаяккха маршо а елла, пурба а делла, шена тӀехь асхьабаш хӀиттина, 10 эзар асхьаб волуш, цӀий ца Ӏамош, тӀом ца беш, Макке юха чу веара иза. И Макке чу веанчу хенахь, Макке чу вогӀучу хенахь даимана а хезна а дуьйцуш ду вайна, паччахьо ша цхьа паччахьалкх, цхьа шахьар хьайоккхучу хенахь, оцу шахьар чохь берш йийсар бо цо, оцу чохь берш лайш бо цо. Ткъа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Макка хьаяьккхина чу вогӀучу хенахь, Дала шена Макка хьаяларна тӀех чӀогӀа охьатаьӀна вара иза Далла хьалха, ша корта охьатаьӀийна болуш шен сийдолу маж эмкал букъа тӀе кхозуш яра боху Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу дийнахь цуьнан цхьаьна хилла асхьабаш кхайкхам бора боху Макке чохь, шайна цул хьалха къурайшичара бина болу бохам, шайна йина йолу чевнаш, тӀаккха шайга кхаччалц халонаш дага а лаьцна, тахана бекхаман де ду шуна бохуш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга кхайкхам бира, тахана бекхаман де ду ма ала, тахана къинхетаман де ду бохуш кхайкхам бе аьлла. Ша Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа чу хабар дахьийтина Макке чохь болчу къурайшийн элашка, элира цо, ша тахана шайх хӀун дер ду аьлла хета шуна аьлла. Цара дуьхьал жоп даийтира: «Лераме ваша ву хьо, лераме вешин кӀант ву хьо, ахь шайх къинхетам бер бу аьлла сатуьйсуш ду-кх шаьш», аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маьрша ду шу аьлла, маьрша битира шу оцу дийнахь. Цо уьш маьрша битар бахьана хӀун дара? Дала ма боху Къуръан чохь, Ӏазза ва жалла, أستعيذ بالله: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Ша хьо вахийтина вац хьуна, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏаламах къинхетам бан бен. Иштта Делан Элча вара иза, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Ӏаламах къинхетам бан ваийтина волу. Цундела Дала хьан мел кхунна дечу Ӏаламах къинхетам беш вара иза. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан куцаш дуьйцуш, عن عبد الله بن سلام في صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة. Ӏабдуллах ибн Салам дуьйцу-кх Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, куцаш Таврат чохь муха даьхкина: «لا يجزي بالسيئة مثلها ولكنه يعفو ويصفح». Таврат чохь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьйцучу хенахь Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, куц муха ду аьлча, и Делан Элча вац шуна, Ӏалайхиссалату вассалам, шена бина болчу бекхамна, шена бина болчу бохаман дуьхьал бекхам беш. И Делан Элча ву шуна, Ӏалайхиссалату вассалам, шена бина болчу бохаманна гечдеш, къинтӀера волуш аьлла, сифат хилла цуьнан Таврат чохь дуьйцуш. И Делан Элча вара иза, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тӀех чӀогӀа къинхетаме волуш, Дала кхоьллина долу адамех хилла а ца Ӏаш, Дала кхоьллина долчу кхин долчу хьайбанех а, ткъа чохь са доцуш Дала мел кхоьллинчу хӀуманах къинхетаме волу. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Мадинатехь хьехам беш волчу хенахь даиманна а цхьа хан тӀе а таьӀна хьехам бора боху. Цхьа дечиг дакъа ду-кх иза, цхьа хан бу-кх иза, шен бухахь орам боцуш. Оцу тӀе а таьӀна цо хьехам бечу хенахь асхьабех цхьамма цуьнгара пурба дийхира, ша минбарера ма яра хьуна, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш там ма белла, тӀаккха хьо шайна гур вара, хьо лекхачохь хир вара, шаьш хьан сийдолчу нуьре хьовсур дара хьехам бечу хенахь цо аьлчи, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пурба делира цунна, магийра цунна иза. Цо минбар йина, минбар дӀа а хӀоттийна, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, деношкахь цхьана дийнахь хьехам беш волчу хенахь, асхьабаша дуьйцу, цхьа бӀаьрдоьлхуш санна гӀовгӀа хезира шайна, цхьа узар хезира шайна аьлла. и гӀовгӀа са йолуш, са йолуш, са йолуш, мел са елира аьлчи, шайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш долу хутбат хезаш ма дацара аьлла. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьехам саца а бина, шен минбар тӀера вахьа а воьссина, ша цул хьалха хьехам беш тӀетаьӀна хилла волчу хенна тӀе а ван тӀе куьг хьаькхна элира цо: «Хьо тийжа ма тийжало, хьо белха ма белхало, ша хьуна юххехь ву хьуна», аьлла. Асхьабаша элира: «Хан хиллера иза, хан цу дечка дакъа хиллера иза, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена масех метр гена ваьлча ла ца луш боьлхуш». Ткъа оцу тайпана Дала Ӏаламехь вазвина волу Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шена кхетам, хьекъал делла долчу дегӀана муха везар вацара. И Делан Элча вара иза, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаша дуьйцучу хенахь, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Джулайбиб бохуш цхьа асхьаб хилла, гӀийла миска хилла и асхьаб, да-нана а, йиша-ваша а доцуш, чоха хӀусам йоцуш, беркъи а волуш, гӀийла а волуш хилла иза. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь тӀе а веана, цо шен бала балхийча, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу заманчохь Мединатехь эланий хилла йолу йоӀ ялийтира цуьнга, иштта асхьабашка цунна ахчанца гӀо де аьлла, цаьрга амру а дира цо. ХӀусамнана а ялийна, шена ризкъанца шен шорто а хилла, охьахиъна волу Джулайбиб гӀазотан тӀом кхайкхича, оцу тӀам юкъе ваханера иза, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шен воьдий ца хоуьйтуш. И тӀом чехкабаьлла боьдучу хенахь Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хаам хиира, Джулайбиб оцу гӀазотехь летташ вуй. И тӀом дӀабелира, тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа хӀораммо шен да, ваша а, гергарнаш хьалавоьхуш хьабахьачу хенахь, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, лераме хилла волу асхьаб Джулайбиб лохуш цхьа а вацара, хӀунда аьлча цуьнан сагатдан да а, нана а, йиша-ваша а, доьзал бацара цуьнан. Ткъа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Ӏаламехь вазвина волу Делан Элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, Джулайбибана сагатдеш. Цо хабар дахьийтира асхьабашка, шен Джулайбиб мичахь ву хьалаха аьлла. Цунна хабар кхечира, Джулайбиб шен гондахь эгна мостагӀий болуш царна юкъахь дӀакхалхина шахӀид хилла, гӀазотехь кхелхина ву аьлла. Хьан тӀевеара, цунна тӀе а веана, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Джулайбиб шен сий долчу мара а къуьйлуш, велха а воьлхуш, Джулайбиб хьоьстуш вара иза цунна каш даккхалц. Цунна тӀеӀиттина асхьабаш бара. Кхиболчарна дай-наной, йижарий, вежарий, доьзал белхахь, ткъа Джулайбибана воьлхуш Дала Ӏаламехь вазвина Делан Элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам. Джулайбибе бохура Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنت مني وأنا منك», бохура цо. «ХӀай Джулайбиб, хьо шен ву хьуна, ша хьан ву хьуна», бохура цо. И дӀавоьллира цара. И дӀа а воьллина, уьш Мадинате юхабаьхкинчу хенахь, Анас ибн Малик дуьйцу, Дела реза хила цунна, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, лераме хилла волу асхьаб ву иза. Даимна валар, даимна кашах, даимна лахьтанах кхийрина вара ша, ткъа оцу дийнахь санна валаре сатесна а, лахьтане сатесна а ма вацара ша, боху цо. Шен сатасар бахьана хӀун дара аьлча, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Джулайбиб мера а воьллина. Джулайбибан бацара хьуна лаьтта охьавиллина мотт, ткъа Джулайбиб мотт бара хьуна сийдолу Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, керахь Ӏиллар. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьстуш вара хьуна иза велла Ӏуьллуш волу Джулайбиб, Дела реза хила цунна. Оцу тайпана Джулайбиб метта ша хиларе оцу дийнахь санна бен цкъа а сатесна дацара ша, аьлла Анас ибн Малик, Дела реза хила цунна. И Делан Элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шен сийдолчу къамелехь хьахийна волу: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين», аьлла. Шух цхьана цкъа а кхоччуш ийман диллина ма вац шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна ша шуна, шун дайла, нанойла, мел долчу хӀуманал дукха везаш ша вацахь. Оцу веза а сийлахь волчу Дала вайн синойла, вайн догӀмел, Дала мел кхоьллинчу Ӏаламал Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везар лойла вайна, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха хестийначех дойла вай, къаьсттина РабиӀул-Аввал баттахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, салаваташ дохкуш, и дукха хьехийначех дойла вай. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.